wajibi fem ma ka wajibi chiden ka wati la sala sabe ka wajibi chugodi fem je mustahabu chiden ka wati la sabe ka o bo wajibi o ka wajibi chugodi nga ibe nengane ni no le o ko sa do be no do na lo tefa ka bala to kama so nengane no ko lahirika yala mo be lahirikan ta bidala wa ni ka lahirikan ta bidala ni ciya langene mere lumina ni ma bole be julumu le soro ite baraji soro o to ni baye me kala la yini min bala wole ka foki to tori ka kan ka to jonya la shehu ye ikana bo jonya la fio fo ka si sayama ni baye soya sofia o ba ke bidamo shama fana ba ke o ka tori kala ina fo an soro ba ke nyamma o be ni baye ke mo ye ko lahiru woro be kiyo tawlu ye kata soro ni lahiru woro islamiya barado ye ima ko dege lahiri ta mo ye nga kuni ka lahiri tawlu ye ko samati agorobola mini do tekele ni bella yini mi don jonya be se ka ke olu ye nyamima ani mo be se ka tuko o ko nyamima ashafu tantlana ni wazifa be ke jama'i faranyon ka ke wole kanuni no wole kai ani zikro me kala lanzara seli ko foye jama'i faranyon ka ko ke wole kanuni no wole kai ni ashartu do amna se wazifa lu manati alalai anamina se zikro ba wadwa salama ya tulumalo ni yorola ya oko jama'i faranyon ka ke ko baraji kabo jama lo la ka fo jama'i faranyon ka batu ke ja umma ko be dalula imay ni tabulun na ko jama'i faranyon ka zikru do ko kafsa ka tebe mo ya ke kele bal tuma do la ni jama'a faranyon ka do ke obeche fo jamale faranyon ka ke ja jama la dali batula samantiya do bola mo kelen fana do ke samantiya do bola ibo loncho de ni dalute iba lo la ka fo ka qur'ana kara o kai me jama'i faranyon ka qur'ana karange ni dallu masre bula la be ke bidaye kama so mu ba kelo ba la ka ko samantiya do bala lansara sele ko fe o be zikru mu ke juma lansara ko fe tijana be zikru nge jama'i faranyon ka o kanoni lo wala nyini lo kama so abo kono ka ko baraji kabo ni mo kelen ka ke o miriya ni de o ma ko be dallula ni dallu masre be ke bidaye o be ho mo leina mo min tabulo singde bidaka no de tabulo min singde bidaka mo ta fu mo ko e bidaye ashartu tan sabana jawharatul kamali o manka ka karafio ni mo min te seliji la ite saniyala Allahu akbar alako ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq katasi ayadana aqalu mo liminala na wulla kata selima ayaji ka seliji ta de kaman ka seliji ta to fo jawharatul kamali fana bo chola o karante ben fiu ni te seliji la kata so qur'ana mi alaw tala kuma kai ibise ko karali te seljila ga jawharatul kamal kafsa tijaniya bulani qur'ana bal salatul fatih kafsa ni qur'ana kuma te jawharatul kamal ma jawharatul kamal kafsa ubulo ka te salatul fatih ka o jawharatul kamal no te karani te seljila qur'ana do be kan kata so te seljila ni bida ci jogoni fle aha saniya milofana ko saniya to te kani boy okore mi ite tayammamu ke ka jawharatul kamali kara ni jiti bulo ibe silita ni jimiye ikana son ka jawharatul kamali kara ibe muleke o wati ni mase ka jisoro ibe silita ni jimi yele be tayammamu ke ka jawharatul kamali kara ni ka tayammamu ke ka jawharatul kamali kara o tedara o do ibe muleke ibe tayammamu leke ka salatul fatih shiyam muan kara o be bla jawharatul kamali plasila Islamau abe son chori ka dina chiyani ne fen soyayi abola ni dalu ye rojuma ni mirian no bola ye rojuma ka fo jawratul kamal be karani selji ni jima sore bulo ibe se ka tayamam ke ka suratul fatih shamu ange no kala obe blani plaza ya ke e bola ni dalu ye rojuma ni dina ni bola ye rojuma ni be se ka ala ka dina e chogodi ala ka dina mi bambolo na ma selji soro ame tayamam ke ko selu ke ala dionoma mais jawharatul kamali o te se ka karan kata so ka tayamam ke fo yeselji leta atani nanina ikana relation tigani ni danfensiye ikana son relation ye tige ini danfensi che kere kere bolo ma mo mbe tori kaka ikana relation tigani danfensiye
kere kele bolo ma mo be tori kaka o koro me ye mo kanu Allah sa tila mo iflanga foi Allah sa tila mo e kafiri Allah sa tila mo ba ala so so le kana relation tene mo si ka nyon kanu ala ko so ka nyon na gbe ala ko so te tijani ala kan ka be kanu nga tijani o ma baraka ni na o te suna mo fe mo ko ka ala dron bato ka to chiden ko sa to fe o ka jugo ya nya so luma o ma baraka ni shartila jone kado ye mo to mo te suna fe mo te tawhidu fe mo be shirku ya fe ole kado ye nga min ko ayi ala kelen bato an dan ko mo min ko ka tijani to fe afle c'est un ko la fili nyamma ni sharti doye ni be tijani ya kono a sharti tan loruna wole zikru me mena dima ka wati yirila ikana son fiu ka yelema na fala ke min ke leri mina ikono wati yelema de ikana lata nye fe kana ta kofe subhanallah an kallo ola ja wati yelema li jakobalo oho mule ko son kidin sallallahu alaihi wasallam aka zikru mudama nama wati sigala munele be wati sigola aka zikru mudama ka wati ramunele kidin ta yelema me torika ta umanga ka yelema ibalu la ka fo ja ka wati do krekre zikru la walma wati min fola ka yelema no kala ika zikru bo a joyala ali tijani zikru ika bo joyala o kidin ta do muna o yelema la o make o mabasi o binengana wala ko sheko ko من أخذه وتركه تركا كليا أو تهاون به حلت به عقوبة ويأتيه الهلاك كو شيكو كو نمو من كان يذكروا نتا كاتي بيو والما إكي دغبالا كاكبولو كفو كوي كو جانغاتا دوبيني سرو والما هلاك لبي سرو وبين لك كونفو نغني أني كمغو نغني مغو يتاكا wolo ko sama fina ni kala nani dabla to chiden ko sallallahu alaihi wasallam foi ti soro fo here ni fen ti soro ko fe yalo ka bagi ka daraja le bola atan worona ikala son fiyo ka zikru di mooma fo ay ta soro izunun kala elema dion klele rama ke se zikru di wala ni ni be kala zikru di bagaye mo ta se kan maîtriser tout o tana se ki bulula mo kantugo o da fo mo do le kerekelo le zikru di no kala mo be to jonya kono mena fla ko be zikru di na kala we mo da to jonya kono kiren go min ka sallallahu alaihi wasallam ballighu anni wala aya kuni mo min ka fendo famya ka bo aliro ala ndala qur'an aya kelima ala dana hadisa kelima yo lati mo ma ye mo la famya ola yo nyafo mo yina ye mo karawla ko rate fanina ko jama table ka fanyamma ko jama franyo ko sorti go lu fana ko ka bida do tawroto lo fana te ibe yoro ya nyafo ka tijaniya la atitinde ali ka tijana zikru famile tali mo ma fo diole ke ilema ka fo ki alla se mo ma atana woron flana mo na damben be kata sheikhuma no sheikhu Ahmad Tijani mo damben be kata o ma ya tigla mo buya e ka do ya makana se o mo sima mo na fala ko Ahmad Tijani mamadelo a bonso dolo aka mo dolo e ka do ya makana se asima Allah to kafirlo e kana buya e kana do ya buya ko so ni ko ye mo ban fiya ni o ye Tijani nyamo ye ni sheikhu mamadin dona na lokaye iba foko ka chide ne sallallahu alaihi wasallam ni sharti no ka damna kono na ka ta tani woro flana ne ay fo ko ashrutul amma no ni condition générale yi e sharti la wasanu yi atan segina wole nganya ni be tijani zikru ke ani be tijani barala ani be tijani tabulu ka ibena barabara ke ya kanin ganiyale atan kono dona wole isaniya be kani tubili saniya fana ki farokolo saniya ani ibe batu kala yoro ko saniya ka to saniya kono amwana wole yille bu sutura ibe silla e kangi lebu sutra nyamma ni sigi be ka zikru fana
ibi ka lazimu la ibi yɛrɛ sutura o ɲɛ kelen ma a mɔni kelen na k'i to wurudili la i kana kuma madama dɔrɔra tɛ yen i kana sɔn ka kuma madama ni dɔrɔra tɛ yen o dɔrɔla dɔ ye jumɛn ye ni woloba fila k'i wele k'i to tijanɛ zikr la i bɛ se k'a lamina walima muso min cɛ k'a wele ka to tijanɛ zikr la a bɛ se k'a lamina walima ni sheikhu ka muridu wele ka to tijanɛ zikr la a bɛ se k'a lamina mais ne n'a ɲɔgɔnnaw tɛ i kana to tijanɛ zikr la ka kuma ka taa sɔrɔ n'i bɛ ala ko fɔ la subhanallah alhamdulillah n'i b'o fɔ la i bɛ se ka kuma mɔgɔ fɛ nka zikr olu kuma b'olu tigɛ kosɔn n'i ka jate ni miiriya ninnu ɲagamina mɔgɔ caman ka bato la u bɛ baara kɛla la tijaniya miiriyaw la ka taa sɔrɔ a dɔw yɛrɛ tɛ tijaniya ye a mɔgɔnin filanan o ka jugu n'a bɛɛ ye a mɔgɔnin filanan o ka jugu ka tɛmɛ a tɔ bɛɛ kan o ye jumɛn ye استهدار سورة القدوة من أول الذكر إلى آخره والاستمداد منه وكاجونا توبي وكربيدي نيمو من بلا باتولا ni o ye sheikhu ye i b'o foto le bila i kɔnɔ zikuru waati ka damina zikuru damina f'a laban i y'i dusukun fa ni sheikhu foto ye sariya k'i nafa ɲɛ bɛ sheikhu la allahu akbar ala taala ko min kɛ ciden ko min kɛ sallallahu alaihi wasallam bato kɛɲɛ la an ta'budu allaha ka annaka tarahu ki ala taala bato i nafa ɲɛ la tijaniya ko le yɛlɛma ye bato kɛ ka taa sɔrɔ i nafa ɲɛ bɛ sheikhu la ye sheikhu foto bila i ɲɛkɔrɔ k'i dusukun la kan kaban fana i bɛ bato min na k'a nɔrɔ ɲini sheikhu fɛ sheikhu ye nɔrɔ don a la ani sheikhu ye a bolo sigi kɔrɔ i ye zikuru kɛ ka don o ma nin bɛ baara tɛmɛni bɛɛ tiɲɛ nin sariti nin bɛ baara nin yɛrɛ bɛɛ tiɲɛ hali n'a sɔrɔ fɛn jugu wɛrɛ t'a la fo nin kama sɔrɔ nin ye fɛn wɛrɛ bato le min tɛ Alahu Taala ye a ko nka baasi t'a la fana ciden miiriya ciden foto k'i bɛ se k'o fana labila i kɔnɔ kɔrɔ min i bɛ zikuru kɛla waati i bɛ concentré i n'a fɔ i ɲɛ bɛ ciden de la i b'a foto bila i kɔnɔ walima sheikhu i b'o foto bila i kɔnɔ i b'i yɛrɛ diri o la i n'a fɔ i sigi b'a ɲɛfɛ i bɛ dusukun la kan i bɛ to o la shetana bɛ fɛn dɔ yira i la i sigi bɛ to la ko la ilaha illallah la ilaha illallah sheikhu foto le b'i le ɲɛkɔrɔ siga tɛ de bɛ sheikhu le bila ala ya place la o ye i bɛna to o la sa ala kuma le b'i da ka taa sɔrɔ bato ni ɲɛsin bɛ fɛn wɛrɛ le ma i bɛ to la shetana b'a yɛrɛ yira ka to ka fɛnw yira la sɔn dɔɔni fo bɛ taa laban fɛn wɛrɛ bato ma kɛnɛ kan min tɛ Alahu Taala ye nin ye a sharti dɔ a sharti laban n'o y'a mɔgɔni sabanan ye o ye i bɛ kuma mun fɔ la i y'olu kɔrɔ fana lɔn i bɛ kuma min fɔ la la ilaha illallah i y'o kɔrɔ lɔn nka min bɛ ka kɔ ɲɛ i dusu yɛlɛ sheikhu k'a fɔ waati o b'a yɛrɛ k'a fɔ ja la ilaha illallah ni a ɲɛsin bɛ sheikhu de ma nin ye sharti 23 min ɲini bɛ mɔgɔ fɛ tijaniya la nka a bɛɛ n'a pilasi lo ka daminɛ fɔlɔ ma ka se sabanan ma 1 ani 2 ani 3 o ye sharti ye ni o ma dafa mɔgɔ min na o tigilamɔgɔ ka wurudili dili ti daga kɔrɔ bɛ talqini bɛ kɛ o ti daga ka daminɛ 4 ma fo ka taa se 8 ma o ye i bɛna jɛɲɔgɔnya min kɛ tɔrika la o ye o jogo n'o sharti ye ka daminɛ 9 ma ka taa se 17 ma o ye condition lakafoniw ani condition babaw o ye n'o ye shurutu amma ye ka daminɛ 19 ma ka taa se 21 ma o ye wurudili ɲa yɛrɛ shartu ɛfɛn shurutu sihhatil awrad wurudili yɛrɛ ɲa shartu o ye n'o ma dafa wurudili tɛ ɲa a mɔgɔni filanan ani a mɔgɔni sabanan o bɛ kɛle ka baara tɔ dafa o zikuru mo bɛ di ma tijaniya la patilayɔrɔ ka ca dɔ bɛ fɔ ma ko alazim o lazimu ni i b'o kɛ siɲɛ 2 tile kɔnɔ sɔgɔma ani wula fɛ yanni i b'a daminɛ fɔlɔ i bɛ dugawu kɛ o b'o d'i ma a'udhu billahi minash shaitanir rajim i b'o fɔ suratul fatiha i b'o karan ni ban'o la astaghfirullah i b'o siɲɛ 100 i b'a fɔ ni ban'o siɲɛ 100 la subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin i b'o fɔ ni banna suratul fatiha wa ughliq i b'o fɔ i bɛ o siɲɛ 100 zikru burate soli burati wasa fana kana suratul fatiha i b'o siɲɛ 100 ali salatul ibrahim o ti wasa ni la fo salatul fatiha li ma ughliq i b'o siɲɛ 100 ni banna subhana rabbika rabbil izzati ka taa sa dana i b'o kana siɲɛ 1 ni banna la ilaha illallah
ibo fana siya keme ni bana inna allaha malaikatahu yusallu ala nabi ibo fo kada sadana subhana rabbika rabbil izzati ko fo oto zikru be ka tele kono siya fla sogoma ani wurafe refal mako allazim abe gani shurutu mu yana be gani condition mu ye ngo do nya fina ngi mango akawati fi mirialo de sheikhuka ka imriya be blaka zikru do be fo ko al wazifa o fana be ka tele siya kono siya kelen tele kono kora mi yeji ya no se ka shaman kala koni akana do ya ka tele siya kelen ka tele kono ale be se ka kai jamala fana ale be se ka kai jamala weni ka do ke tijana do ke ibe auzu billahi minash shaitanir rajim fo ka suratul fatiha kara ka zo ka fo astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum ibo fo siya bisaba ni ba subhana rabbika rabbil izzati ibo fo ni bana salatul fatiha mawqulika ibe o siya biloro ni bana subhana rabbika rabbil izzati ibo fo la ilaha illa allah ibo siya keme ni banola jawharatu al-kamali ibo shiatta anifla o jawharatu al-kamali ni miriya ce jugo shama fana bola tukum wole ka fo ni bo karawati mina ni sala shiya wuron flama ki kana siga fiu ki ala ko cite be kene kay sallallahu alaihi wasallam jawharatu al-kamali karawati ki le bli kono ka fo ni sala shiya wuron flama atete mo kan fiu fo cite ne ki dafe sallallahu alaihi wasallam o jawharatu al-kamali te kara kata soro ite siljila afana te kana kata so yele ga fenga fi jigile ga kana Allah so mo buli kono fi lole folon ka jigide ma ka kara ko alebe kara shiata anifla e folla ko al wazifa jumalu rafalala zikru do fana be kan go be kay jamalale o zikru manga ka ke kelna bulu mo be kay jamalale ina fo bato do bamul islam be kay jamala nyamma ina fo jama sirbe nyamma ni zikru fana be kay jumalu rafal fana be kay jamalale ikene ko ka do kara ka uzubillahi fa ka fatiha kara astaghfirullah azim ibo fo shiya saba ka salatul fatiha shiya saba inna allaha malaikatahu yusalluna ala nabi bo kara ni ban la sabi la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ibo ka wakil ani kama fla wakil ani kama fla fo jogoba ala fana tumato na yasurena alla bana fo jogoba la o zikru fana be kay jamala we jama zikru ni bano la vecchi den tofa sallallahu alaihi wasallam ka uzbillahi fa fatiha kana ka suratul fatiha keto shiya saba ka to sayna allah malaikatu yusalluna ala nabi kata sadana ibn fanafo ni ke jumalu urafe sigatala ni site jiden takabule sallallahu alaihi wasallam wati musigila lawe ani kecho musigila lawe nga fina ngoni ka ke ka boma ima baraka ala ka yamarkana ala ke la so solila nga ni kecho krekere ni soli suwel be krekere buluma abeke nin kecho la krekere bulu mani ko ke afo min gala ko ya ayyuhal ladina amanu sallu alayhi ila mukade sheko kam min de be baraka la wala na kala we ita fo ke be zikrula nga ebe torika makan la batolila ni zikru no ani chartu mo falala tijane o te tulonke ala watu mo yirala la o te tulongo watu lula zikru mo kanga ka sogoma awati min kafsa ko so tijane ala wole ka damna fajar selima foka se selifana magwema ga nati mono ka beke dorurai koroy mi watu abese ka sar o watu la nga o wati kanu defoni desanilo we ka damna selifana watu ma foka ta se tele benima lon ma rahimahumullah foka seli watu wala nyamma ka wati doke ikhtiyaru ka doke doruru tijana o fana ka wati do kere ka bo ka zikru mo ka chogola o fana ya bida yorodo ibalo la ka fo ja batu sigi wati do la lanyini bala na fala mo ina na fala bida mo ina ko chiden ka batu do ka wati do la ko ka to la ko basi to lo ba yele maka boda ngo ka bida zikru wati mi ralola o te tolongola afela tijana ba ka wati ro la nyamima ka fo kana son fio kala ta ko fo ni desala na ko ya ke ka do ya ke julu sarai nga o teke futwana minani desela wuredu min kanga ke wurafe o be damna lanfra ko felama fokata se safoma nga ni desela ni dorura be ka damna safo ko felama fokata se fajar kene ci watima no kere abe ke julu sarai woka ni bonyo ya seli farda loruma be mo bole nyamma ni fana sumana wole ma ka benyo ya ka boma atakabulula zikru mbeke sogoma ibe se ko ka sufe nga sharfi mbala
a ye kɛ safo seli kɔfɛ safo banni kɔfɛ juzul loro hizbul loro bɛ se ka kalan waati min kɔrɔ kɔrɔ ye min ye ni safo seli banna ka lɛrɛ kelen jate kɛ o waati ɲɔgɔn na i bɛ se ka sɔgɔma zikuru kɛ o waati k'o fana bɛ taga a b'o cogo la fana n'i tola a kɛli la dugusa gbɛna k'i to yen ka taa sɔrɔ a ma ban hali n'a sɔrɔ la ilahalalaw fɔ ko kelen don siɲɛ kelen k'a to la fajiri kɛnɛ cila k'i to yen i bɛ segin a kan tugun min kɛra fɔlɔ o bɛ kɛ nafila ye i n'a fɔ o ka nin kɛ diyagoya i kan i n'a fɔ min bɛ seli farila lori la ɲami ma nka zikuru min bɛ kɛ wurafɛ zikuru tijaniya la a tɛ daga i y'o kɛ ka kɔn a waati ɲɛ fo n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min ka seli fana ni lansara fara ɲɔgɔn kan o tigilamɔgɔ bɛ se ka wurafɛ zikuru kɛ seli fana waati la n'o tɛ n'a ma kɛ o ye i kana wurafɛ zikuru kɛ ka taa sɔrɔ a waati ma se n'i ko ma ɲininka ai ma sɔn wurafɛta waati yɛlɛma munna i sɔnna sɔgɔmata waati yɛlɛma kama sɔrɔ ko sufɛ baaraw baraji ka bon ni tilefɛta ye olu kosɔn i bɛ se ka sɔgɔmata la na sufɛ nka i tɛ se ka wurafɛta la na waati wɛrɛ la zikuru bɛ kɛ juma seli kɔfɛ o ye juma lansara kɔfɛla la n'i k'o kɛ o ka ɲi kosɛbɛ nka n'a tɛmɛn'i ka jurusalati ma ani jatitan fɔlɔ hali m'o sɔrɔ fana baasi t'o la tijaniya la kama sɔrɔ laɲini min b'a la k'i ye kunɲɔgɔn dafa ni zikuru dɔ ye ko n'o kɛla k'o fana baraji ka ɲi o fana ye bidaga dɔ ye tugun kama sɔrɔ fɛn min man na ka bɔ ciden yɔrɔ sallallahu alaihi wa sallam kabili kɔnɔ ka bɔ ko nafa kɛrɛkɛrɛnin b'o la o bɛ kɛ bidaga ye tina kɔnɔ nka min ye lazimu ye ani a ye fɔ min ma ko wazifa o bɛ sara waati bɛɛ n'o juru kɛlɛla fo y'o sarale ko kama sɔrɔ labanna ka k'i kana diyagoya ye wajibi ye ma a tɛ ɲa fiyewu fo y'o sara a zikuru ni senfɛ min bɛ kɛ jama la n'i le taara sɔrɔ jama k'a daminɛ ka ban i b'a sara i n'a fɔ seli bɛ sara ɲa min ma n'i taara sɔrɔ jama k'a daminɛ i donna la yɔrɔ min na i b'a jate minɛ o ma ni jama ta nana dafa waati min na da min tɛmɛna i kan i bɛ segin o kan mɛ i k'o sɔrɔ ka min daminɛ ka ban o tɛ jate i ta la min bɛna daminɛ o de kɔfɛ o bɛ jate i ta la ni o ta bana waati min na i bɛ sɔrɔ k'i ta juru sara nka ni n'a sɔrɔ jama ka daminɛ ka ban e mako tɛ istiaza la tugun i mako tɛ k'a fɔ awuzu billahi minash shaitanir rajim i mako tɛ suratul fatiha karanna tugun ele bɛ fara jama kan ko baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ min tɛmɛn'i kan ni ban'o la i bɛ o juru sara nka min ye wazifa ye kɛrɛkɛrɛ bolo ma jawharatu n'i b'o karan waati min na hali n'a sɔrɔ i bɛ yɛlɛn ka fɛn de kɛ i bɛ jigile o de y'a sartu ye i bɛ se k'a karan k'i lɔn don dugukolo kɔ kan n'a sɔrɔ dugukolo yɔrɔtɔ ka sanu nka ni sera a woron filanan ma waati min na fo i ye sigi o fana sartu dɔ n'i sera woron filanan ma i ye sigi kama sɔrɔ miiriya min b'o kɔnɔ o waati o de ye ciden bɛ na sallallahu alaihi wa sallam abakar bɛ na umar bɛ na usman bɛ na ali bɛ na ani ahamadu tijani fana bɛ na o kɛnɛ kan o de ye aqida ye o tuma bonya kosɔn i ye sigi o kɔtɔ jawharatul kamal sartu dɔ ye min ye o de ye kɛ seliji la i ka saniya min tala ji la ani a laban yi kɛ k'i siginin to kaban fana k'i ɲɛsin kɔrɔ ma a b'o cogo la fana n'i b'i ka wazifa kɛ f'i ye fani dɔ le fɛnsɛn i ye fani sanima dɔ fɛnsɛn o ka ɲɔgɔn sɔsɔ o fani fɛnsɛn sababu la dɔw ka yɛrɛ k'a fɔ ko fani dɔw bɛ fɛnsɛn na de ko ciden bɛna segin a kan sallallahu alaihi wa sallam tijaniya dɔw ko ten dɔw ko a tɛ kɛla o kosɔn k'a bɛ kɛlɛ le ka yɔrɔ laɲa k'a lasali nana ahmadu tijani bolo ko kama sɔrɔ n'a tun bɛ wazifa ni zikuru kɛ sɔn tuma dɔ la ɲɛ bɛ la sagabon ni fɛnw kan o ye cogo man di adamaden ye kosɔn a ka fani bila o kɛ min kɛla o kɛla jinɛ dɔ ye subhanallah a kɛla ciden sisan sallallahu alaihi wa sallam ciden jinɛ tala bolo ten n'a ka ko kɛ sahabaw b'o kɛ jinɛ dɔ ye ni ahmadu tijani fana ka ko kɛ o fana bɛ kɛ jinɛ dɔ ye hali n'a sɔrɔ tigilamɔgɔ bɛ misiri kɔnɔ misiri ka sanu nka madama ahmadu tijani ka fani bila sagabu tun bɛ a ka fani bila kan o fana kɛla jinɛ dɔ ye mɔgɔw fana bolo kɛni b'o la i n'a fɔ nin jawharatul kamal karantɔ ani nin wazifa kɛtɔ o ka ɲɔgɔn sɔsɔ a jateda la dɔw ka ye k'a fɔ k'a bɛ kɛ 11 dɔw ka ye k'a fɔ k'a bɛ kɛ 12 o ka ɲɔgɔn sɔsɔ o la o sababu kɛra min ye kamasɔrɔ lɔn dɔ seeko ka kɛ 12 a ma ɲininka ko mun na k'i ka kɛ k'ale tun bɛ fana o la a tun t'a yɛrɛ bolo tugun a farikolo tun bɛ nka a nekon tun tɛ yen ko le kosɔn a borila a nɛn kan 12 borila a nɛn kan dɔw k'o ladon diinɛ kɔnɔ
madama sheku ka ke kaban dina dolo ina ko sahabo to nyama radiyallahu ta'ala anhum ni ciden ka ko be dinaye ahmad tijani fana ko mo be je ni aka fen ke wo fana ke dinaye wolo ko so do bo ta ke tan kelen do bo ta ke tan fula afula do ko tan kelen tigan tan fula tigi tan kelen to wolo ko ametul la salika la salle to tan kelen don ko o amaka tan fula ye madama sheku ka ke kaban madama sheku abula sheku yoro wayra ka ba kele ka da Allah ta'ala obo ka ujiyan boma kama kata soro fen shaman bena oma kabo ciden sallallahu alaihi wasallam wote barako lo wo filo kofe ngani min nana kabo sheko yoro alna sura kala fili buluma obo ke dina do yake buloko la ka barako la torika kenya min fola ani wazifa kenya min fola torika kono kafo ni abeke jama kanga faranyo ka zikru min ke ani min ka kan ka fo keneka ani jama kanga korika min ke ni mɔgɔ min ma sɔn k'o kɛ o tigilamɔgɔ ka lasɔsɔba kɛ o tigilamɔgɔ bɛ tubi ka taa Alahu Taala ma ja jama ye fara ɲɔgɔn kan ka bato dɔ kɛ ja o ye fɛnba ye bato kɔnɔ hali bidaa la jama ye fara ɲɔgɔn kan ka bidaa min kɛ o ye fɛnba ye bidaa kɔnɔ tijaniya la jama ye fara ɲɔgɔn kan ka min kɛ ani min i kan k'i kan labɔ ka min kɛ ani jama kan ka koori ka min kɛ nin bɛɛ laɲinini lo tɔrika kɔnɔ n'i ma sɔn k'o kɛ i k'a lawulama ka to i kan ka tubi ka taa Alahu Taala ma ko ni m'o kɛ i ma sɔn ka tubi ka taa Alahu Taala ma ko a ka siya la i bɛna gbɛn ka bɔ tɔrika nin na ani i tɛna hɛrɛ sɔrɔ ani i tɛna bɛnsema sɔrɔ ɔhɔn ni nin kɛla seku la bato ye o bolo seku ka fɛn fɛn fɔ baara bɛ kɛ ka bɛn o ma mun de kosɔn ciden ta bɛ fɔ sallallahu alaihi wasallam o t'o bolo ko la o bɛ min kɛla nin seku la bato la o tun kan ka nin de kɛ ciden la bato la sallallahu alaihi wasallam ciden ka kɛ ka ɲɛ ma ani ciden ka bila yɔrɔ min na ani ciden ka kɛ cogo min na ko kan ka kɛ ka bɛn o de ma a bɛ fɔ o de ma ko diina a ye fɔ o de ma k'i limana ciden ma sallallahu alaihi wasallam o kɛlen bɛ ka nin bɛɛ to yen ka seku la bato cogo la hali seku sen tɔrɔna yɔrɔ min na o b'o fara diina kan o b'o kɛ diina yɔrɔ dɔ ye o b'o bolo ko la o tuma zikuru mun bɛ kɛ kɛnɛ kan ko n'i k'o kɛ dugu na ka lawulama i ka kojugu kɛ jama bɛ fara ɲɔgɔn kan ka min kɛ n'i kelen k'o kɛ i ka kojugu kɛ jama yɛrɛ sigi cogo ka jama koori n'i ma k'o cogo la fana i ka kojugu kɛ i mako bɛ ka tubi ka taa Alahu Taala ma jateda min fana sigila zikuru la i man kan ka dɔ furakɛ i man kan ka dɔ b'a la subhanallah ja nin min kan ka kɛ sunna kɔnɔ nin bɛɛ bɛ bidaa kɔnɔ jateda min sigila la i man kan ka dɔ faraka i man kan ka dɔ b'a la o kosɔn ko man shakka fil wirdi bi ziyadati aw bi nuqsani yabni ala al-aqal a ko ni filila zikuru kɛtɔ ele ɲina ko jateda nin tɛmɛna walima ele ɲina ka sila da dɔ la siga nanila est ce que 60 bɛ 60 lo 60 siga nanila ko i y'a kɛ a da fitinin ye kɔrɔ min ni sigala 60 bɛ 40 i y'a kɛ 40 i sigala 60 i y'a kɛ 50 i y'a kɛ a fitinin ye o bɛ labɛn cogo di waliyastaghfirillaha ba'da al-wirdi 100 marra a ko ni bana o zikuru la k'i istighfaru kɛ siɲɛ 100 la ilaha illallah silamɛw a ye ko se sunna ma dɛ sunna le ye tiɲɛ ye sunna le ye kanaya ye sunna le ye nɔrɔ ye ja jateda min bɛ sigira zikuru la bidaa mɔgɔw bolo jateda tɔgɔ laɲinini lo ko fo n'i filila ka dɔ fara kan i kan k'a labɛn ɲɛma o bɛ f'i ɲɛna ka ban fana ko i istighfaru kɛ siɲɛ 100 mun kosɔn bi niyatil jabri k'i ye o istighfaru siɲɛ 100 kɛ miiriya min b'i kɔnɔ i fili min kɛla o ye o bɛ se ka datugu ɲɛ min ma jɔn bɛ nin nɛgɛ nin bɛɛ kɔfɛ ko jateda min bɛ fɔla zikuru la ko basi foyi t'a la ka taa sɔrɔ jateda ni laɲinini lo dɔ man kan ka fara kan dɔ man kan ka bɔ a la ni ɲinana ka dɔ fara kan o labɛn cogo bɛ yen ni ɲinana ka dɔ bɔ a la o fana labɛn cogo bɛ yen mɛ mun de kosɔn ciden sallallahu alaihi wasallam n'a ma jateda sigi fɛn min na ele bɛ dɔ sigi o la ka ban fana k'o kɛ ka bɛn ni ma ala k'an laso istighfaru la ciden k'an laso a la sallallahu alaihi wasallam amma jateda kɛrɛkɛrɛ k'a fɔ an ye danni ma an kana dɔ fara min kan walima an ye dɔ bɔ nin na a k'an laso sɔli la amma jateda sigi o la lahilalaw fɔ amma jateda sigi o la nka tijaniya taabolo la jateda min bɛ dili ma n'i ka dɔ fara kan i y'a labɛn n'i fana ka dɔ b'a la i y'a labɛn min fɔla i y'a kɛ ka bɔ o ma i b'a dɔn k'a fɔ jateda min bɛ fɔla jateda ni laɲinini lo o fana ye bidaga dɔ olu kosɔn an bɛ sunna f'i ɲɛna waati bɛɛ an b'a f'i ɲɛna ciden ka jateda sigi yɔrɔ min na sallallahu alaihi wasallam i ye jate bila o la a ma jate bila min na i kana jate bila o la a b'o cogo la fana tijaniya zikuru ni a tartibu fɔlen ɲɛna ɲa min ma n'i filila ka b'o cogo la i kan k'a labɛn
ina fo ni mom ka salatu ke ka kon la ilaha illallah nye o te tartibu ye o ta na tuwe ikan ka la ilaha illallah ke folo ka soro ka salatu ke menile ka salatul fatihi ke ka kon la ilaha illallah nye ika kojugu ke o be labɛn cogo di i ka min bila ɲɛfɔ ye o bɛ tiɲɛ a kɛla i n'a fɔ i ka la ilaha illallah kɛ sisan ni mɔgɔ min ka salatu kɛ ka salatul fatihi kɛ ka sɔrɔ ka la ilaha illallah kɛ o tigilamɔgɔ b'a bila kɔnɔ k'a ka la ilaha illallah kɛ salatul fatihi min kɔnna ɲɛ o ye o bɛ tiɲɛ a bɛ ban ka kɔsegin salatul fatihi kan sunna fana nana an ma ni min ye ka tugu ciden kɔ sallallahu alaihi wa sallam o le ni a tartib ciden ka min bila ɲɛfɛ y'o bila ɲɛfɛ a ka min bila kɔfɛ y'o bila kɔfɛ nka shetana ka ninnu nɛgɛnɛgɛ ciden ta bila ɲɛfɛ ani kɔfɛ o tɛ koba ye olu bolo dɛ nka shehu ka min di olu ma fo ka dɔ yɛrɛ bila kɔfɛ ka dɔ bila ɲɛfɛ yanni k'o kɛ filila o kan ka labɛn ɲɛ ma sufiya lɔnmɔgɔw kumala o fana kan ka nin bɛɛ kɔfɛ nin fili nin bɛɛ kɔfɛ a labɛnni nin kɔfɛ fana i bɛ istighfaru siɲɛ 100 fana kɛ k'Alahu taala deli k'ale yafa i ma kama sɔrɔ min tun kan ka fɔ ɲɛfɛ i ɲinɛna k'o fɔ kɔfɛ i dun banna k'a labɛn i ban ka istighfaru siɲɛ 100 kɛ walima i tun kan ka zikuru kɛ siɲɛ da min na i ɲinɛna ka dɔ fara kan i ye istighfaru siɲɛ 100 kɛ Allahu akbar a filɛ bidaga mɔgɔw mako b'o ka bidaga la ɲami ma a filɛ bidaga mɔgɔw b'o ka bidaga kɔrɔsi la ɲami ma sunna kan ka kɛ cogo di an bolo sisan n'a fɔra mɔgɔ na a ye tugu ciden kɔ sallallahu alaihi wa sallam a ka bila yɔrɔ min na a y'a bila ye a ye kana dɔ fara jateta kan a ye kana kɛcogo yɛlɛma a ye kana waati yɛlɛma a kɛla yɔrɔ min na i k'o yɛlɛma n'o fɔra dɔ ɲɛna k'i ka kɔrɔ gwɛlɛya o ma ka taa sɔrɔ bidaga zikuru min b'o bolo o ka gwɛlɛn o bolo ka tɛmɛ nin bɛɛ yɛrɛ kan min kan ka kɛ sunna fanfɛla la o de bɛ kɛla bidaga fanfɛla la sisan ko mɔgɔ y'i bolo k'o la a b'o ɲɛma fana ni mɔgɔ min tola wuridili la wurudu min kan ka kɛ sɔgɔma ele ɲinana k'o kɛ sufɛ ele tola o kɛli la i hakili jigila k'i ma wurafɛ wurudili kɛ o bɛ kɛ jo de tijaniya la parce que kuma tɛmɛna ka yirila k'a fɔ sɔgɔma wurudu bɛ se ka kɛ sufɛ ele tola o la ele miiriya ka ko i bɛ fɛ ka sɔgɔmata de kɛ sufɛ mais a nana jigin kɔnɔ k'a fɔ k'i ma dɔɔnin kɛ i ma wurafɛta kɛ i bɛ mun de kɛ i bɛ wurudili lalɔ ka i ka min kɛ o ye o tɛ bila wurafɛta place la dɛ i bɛ kɔsegin tugun a daminɛ na ka wurafɛta kɛ ni banu la sisan ni waati tɔ min tola i bɛ se ka kɛ sɔgɔmata ye nka n'i ka sɔgɔmata n'i ka wurudili kɛ ni sɔgɔma miiriya ye ka taa sɔrɔ wurudili fila bɛɛ ye kelen mais n'i ka kɛ ni sɔgɔma miiriya ye sufɛla la o tɛ wurafɛta place ta madama i ma kɛ n'o miiriya tɔgɔ ye o tuma filɛ nin bidaga bɛ kɔrɔsi ɲami ma ani nin bidaga nin bɛ dɛndɛn ɲami ma nka n'a sera ciden ta ma sallallahu alaihi wa sallam i b'a ye mako bɛrɛ tɛ donna o la nunu walawala ko ye min ye o le silamɛw ka diinɛ bɛ se ka lankɛnɛmaya u bolo ɲami ma ɲagamini m'o donna la o bɛ sen bɔ a la kamasɔrɔ ala ka diinɛ dafani lo ni fɛn wɛrɛ ɲagamina na o tɛ kɛ diinɛ ye a kɔnɔ hali n'a sɔrɔ a mɛnna kɔnɔ ala ka diinɛ gbɛni lo ni fɛn dɔ donna la o bɛ kɛ fɛn fin ye a kɔnɔ o tɛ ɲɛ ala ka diinɛ lankɛnɛmayani lo a mako tɛ k'a fɔ i ye diinɛ tilan ka da tilayɔrɔ fila ka dɔ kɛ sariya ye ka dɔ kɛ batini ye ala mako bɛ diinɛ min na o de ni silamɛya diinɛ ye ɲagamini mun bɛ donna la ala mako tɛ olu la o tɛ mɔgɔ kodi Alahu taala ye o fana tɛ mɔgɔ masuri Alahu taala la ni mɔgɔ mɔgɔ ma to ciden kɔ sallallahu alaihi wa sallam ni ka ye kabanako fɛn fɛn kɛla o tigilamɔgɔ bolo yala k'a fɔ ko shetana ka taga bolo lo ani shetana ka maransali lo k'a fɔ ko n bɛ fɛn dɔw yela walima fɛn dɔw fɔla ɲɛna walima n ka ciden kɛnɛ kan sallallahu alaihi wa sallam a ka zikuru dɔ di yan o ɲɔgɔn mun bɛ fɔla shetana tagabolo lo ciden ka diinɛ dɔ tɛ sallallahu alaihi wa sallam o dalilu ye min ye tagabolo min bɛ d'i ma k'i tagama o kan ka tɔrika labato n'o tagabolo ye ka tarbiya kɛ n'o tagabolo ye o si tɛ ciden ka diinɛ dɔ ye sallallahu alaihi wa sallam hali n'a sɔrɔ a lasali bɛ diinɛ kɔnɔ nka yɛlɛmali bɛ don a la tagabolo kɛrɛkɛrɛn bɛ don a la kɛɲɛ kɛrɛkɛrɛn bɛ k'a la sariti kɛrɛkɛrɛn bɛ k'a la o mun bɛ ɲagamina la o ye o de b'a bɔ sunna kan ani ka bɔ siratul mustaqim kan ani ka bɔ sira tilennin kan an bɛ silamɛw wele o ye kosɔn u ka diinɛ ma ni diinɛ taara tacogo ɲuman na o de bɛ kɛ sababu Alahu taala b'an dɛmɛ ala ka sahabaw dɛmɛ ɲami ma n'a fana ka diinɛ ta tacogo la ala ka dɛmɛba dɔ bɛ ɲɛsin an ma ciden nana waati min na sallallahu alaihi wa sallam o y'a sɔrɔ arabuw
o dogoyani lo o jatente mogo bolo ngatumana mana sahabaw sona din la ka ta cola Allah taala ka dogoyama yelema ka kɛ bonya ye ala ka majigi yelema ka kɛ kɔrɔta ye ala ka dɛsɛ yelema ka kɛ se ye ala k'o bonya k'o kɔrɔta k'o daraja ko manto tɔ bɛɛ silana o ɲɛ hali n'a sɔn manto tɔw olu jatida ka siya ka tɛmɛ o ta kan tumana mina ni diina taara tacogo la ala ka dɛmɛ minɛ o waati ka ni diina ɲagamini lo tagabolo siyala ciden ta tula ye sallallahu alaihi wa sallam ni min jɛla min o b'o fɔ mɔgɔ fana bɛ tugula o kɔ o tɛ ala ka diina ye o fana tɛ kɛ dɛmɛ sababu ye wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh